tseba rena manyalo ke eng ba gagesho manyalo ke ntse bang e re ketle ka re ketle ka yona gantši kudu ka ga e banyala le rena ga re nyala bona re gona ga rena tsone diopedi tša rena re na le bo pleasure gore ka moka gona ba gona ba kgonagala go go nominate ka ga lokwile se sa rena go gaetse di rena gona mo Tubatse television le botsara le sikela le bala go subscribe kwa YouTube go is @Tubatse television Facebook le yona Tubatse TV ba go botsa ba re gape le Twitter re gona ka Tubatse TV e re ke le ne go oh touché kanyaka kinale mme o mongwe mo lena wa ditepe ke tlo motšha gore letšatši la lekgono o tekwa jwang o tlo dira eng mo o tlo re fa eng mo letšatši la lekgono nna e le go nna lla ke moloto e tswa ga makgopa ke rena basadi ba koša thutunamo ba matsogo a mašweng sa le fitlha nako mamara mo sa le re tsena mo kabotu wow okay kanyaka touché kanyaka opelo ya ka yo morata Tubatse TV re se re leng sona ka lebaka la thego ya lena bana bešo iša ke lena pele dimo ya ka le direka mosa le direka mogau ebile le lena le go diša big up bona re thaba le ba ba thabileng bona le go bane letšatši la lekgono ga se wena mothopa sefoka ga go ne bothata the main thing ke gore le wena you've been nominated e tlhalosa gore le wena ba go recognize jalo le jalo mogwedi mo botse bona re sa kgatlampane re sa jaloto bona a re tseneng ka gare re bone ditiragalo tša gore bona ba re swaretseng bona ba boswa legolle o ka sego wa feditše bona o sana le ena Colo Gray wa lenana go le le bosela manyalong a tlile gona gona mogodi music awards e tša manyalong bona mogwedi mo botse a re tsene ka gare bona re ratshore ba ba botse re tsene gona ka moholong mo ile gore the hall is full le ge le ka lebelela ka moholong batho ba apere gabotse ba apere traditional outfit ba bangwe ba apere disutu bona go nkga di-spray o bona go monate wena mogedi o tlo dula le nna Colo Gray bošegong ba lekgono mo ile gore re tlabe re di lokolola mo ile gore batho ba sefoka le bona ba tla ba le botsa gore bona ba tekwa jwang jwale ka ge le gore di-MC tša rena e le go yena moiponeng le sufi le yena leisa la maisa ba tla ba le botsa gore letšatšing la lekgono ba di tantolola jwang wena mogedi bona o se kabe wa fela pele wena dula le nna letšatšing la lekgono Part of Manyalo Music Award, I think, is to improve the quality of music, the quality of videos and all that. Agora agora tugela no tala pelo la no fita ka mo bise. Ne muwa ni na le tšatši le hlagile. Ayo kona. Afija ra pele na hi wa kwa. Ah, mo tšetšia the best videography, Yawanyaka, or really a step salina sinche, Sebastian Flush imaging. They were usually very good. So, quality is important. There are so many provincial TVs in our country. So, are improving or in the general territorial TV. Scott, TV, Ramo.
yo rara jwa gago ngwanate o lapišitše wa motho gago. To organizers
tša Manyalo Music Awards for award ye lemphile go yona bana bešong. Go lela nnete gona a senke ka tsenela di Manyalo Music Awards simply because be ke fila gore as a parent yeo ke godišitšego bana ba ba gopela go dikoša tša manyalo ke nako ya bona ya go shina this time. Then ka be ke re mo go nna ka re a ke tlo ba kgantšhetša the financial muscles tše ke nego le tsona tša gore nka no ya ka dira di-road show ka kgopela di-vote ene le ka kry-a di-vote ya go feta tša bona. Instead ke tlo ba encouragea gore ba tsenele di-award ba gopele batho gore ba ba voutele because e tlo ba e le one step further ka gare ga talente modimo a ba file go yona. Bjale ke lebogile Manyalo Music Awards go ba fa opportunity ye botsebotse ye le lena bana baka lena bana bešo ke le lebogile go se be le lenyatšo la tsenela di-awards bao ka mokagana le kgonneng go wina ke re go lena halala bao ka mokagana le sa tlogo le wina bana bešo ga go felele fa wa go tla go sa le ngwago mongwe gape o tla re go o thomile ra ntšha ka ga tšhwene ba fela ba re moyanokeng ke mophumi. Bjale magona ke maboeletša a se ka moka re tlo go wina ka tšatši le le teng but then lebaka la gore mo ka mokana ga rena it means ka mokana ga rena we are the winners mo Manyalo Music Awards. Bjale ke kgopela le diphaphatheleng matsogo ka lebaka la gore le tlogetse mapai a lena a borutho le difene tša lena tša go drya gore se ke la loma ke monang ke moka le dutše ka mo ka mokana ga lena go tlo thekga batho ba rena ba Manyalo Music Awards. Nnete gona gore Manyalo Music Awards e tlo gola ge fela nna le lena re ka ntšha ka ga tšhwene go feta le gonne. I'm not,